Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome to Rohingya Online School. Rohingya Online School or mazé añárar zeduggún student ókkol noiya nelaide ek class or Burmese textbook ore WhatsApp or mazé ai foredde asó, acá gorí onora beggún bála asó buli. Mumkin video hín ore YouTube ot zaibo. Te YouTube or mazé zeduggún bái ókkole saiba, onora hás gorí dase class or mazé kessú jinis no buzíba de híndilla becók tákiba, aijjó class cúru no gorí, onora mone raikké ne. Hín ore dase onora añáttun WhatsApp nombor di din fusár gorí, WhatsApp ot zetará niki fore, ítara dase fusár gorí fare. Aijja sobok óilde añárar page number 9 or mazé, iyón tuli dóra cúru óine ze. Añára hísabe page number 9 or mazé ekkán gorí dase, nozor diyóre dase age sai. Iyar mazé hoódde, ကလေးတို့ အချင်းချင်း မြင်တွေ့ကြရအောင်။ Hoódde, ကလေးတို့ ó fuain ókkol, အချင်းချင်း muámuikká óiyore ezzon loi ezzon, mane, မြင်တွေ့ကြရအောင်, hoódde forisore do, tui ítar foriso lo, ítare tui foriso de, ei iyanore hoódde မြင်တွေ့ကြရအောင်, buijjó né? Yar fore eilla hoiye mastor niye, sara maire to tinle hoiye, fuainde hoódde, morot fuaite hoódde ya. ကျွန်တော့်နာမည်က hoódde mor nam óilde မောင်အောင်အောင်ပါ, añár nam Ong Ong. Ki hoiye? ကျွန်တော့်နာမည်က အောင်အောင်ပါ, añár nam Ong Ong, endilla hoiye ne ze, ela maiyafua ibá hoódde. ကျွန်မနာမည်က hoódde mui maiyafuar nam óilde အေးသီတာပါ. Añí maiyafuar nam ki nam? အေးသီတာ. Íte foriso dibe cót ကျွန်တော် estemal goijje. Maiyafuaye foriso dibe cót ကျွန်မ estemal goijje. Ei hísabe maiyafuaindóre namore foriso dibe cót hono maiyafuainde ကျွန်မနာမည်က Rofikaပါ, endilla hoiye de asé hoó foribo ne, morot fuaye hóbor dile ကျွန်တော့်နာမည်က Rofikပါ, endilla hoiye de asé hoó foribo ne. Acá gorí onora yián buzí faijjón. Yar fore añára next tolottún aiyí. Yar fore yián mazé hoódde ya, သူငယ်ချင်းတွေနဲ့ သူငယ်ချင်းတွေနဲ့ မြင်တွေ့ကြရအောင်။ သူငယ်ချင်း mane fuañijja ókkolore. သူငယ်ချင်း mane ki ze? Fuañijja ókkolore bóle မြင်တွေ့ကြရအောင် mane foriso don. Ei hísabe hoódde yián to sona. ကလေးတို့ ကလေးတို့မှာ ကလေးတို့မှာ ရှိတယ်။ Fuain ókkolottún asé de. Mane, ပစ္စည်းကလေးတွေကို hoódde samana ókkol ínore. ပြောကြည့်ကြရအောင်, hoódde samana ókkolore hoódde ínore hoón. Fuain ókkolottu ze samana ókkol asé, samana ókkol ínor nam ókkolore hoón, ezzon loi ezzon hoón hoódde, buijjó né? Ezzon ezzon word hoóite hoódde, buijjó né? No buzó, acá gorí buzí faijjó. Yar fore hoódde lamattú yá mazé sona. Yá mazé hoódde, ကလေးတို့. ကလေးတို့ mane fuain ókkolore hoódde yáne, ကလေးတို့. Ó, fuain ókkol en hoiyóre hoódde. Hondilla hoósso. ကြိုက်တဲ့ ပစ္စည်း ကြိုက်တဲ့ အားကစား ကြိုက်တဲ့ အားကစားနယ်တွေကို ပြောကြည့်ရအောင်၊ ပြောကြည့်ကြရအောင်။ Hoódde hondilla. Añárar hotár mazé hoó foredde óite gile, iyót hoódde ကလေးတို့, ó fuain ókkol, zetará niki, uggwáre añára hoilé ခရု zain hoi faittám añára, mane, eén ki hoiyum? Cuza. Mane, အားကစားနယ်, အားကစား mane, kéla de, kéluna ókkol, ziín niki jinis ókkol asé, ei inore hoódde. နယ်တွေကို, ei inore de asé. ပြောကြည့်ကြရအောင်, hoódde hoón, hoódde, buijjó né? Yar fore lamattú ar uggwá son, ekthú gorí de asé, wait gora foitto. Accá to, yar fore lamattú lamar gán ki gorí sai fele ne? ကလေးတို့ ကြိုက်တဲ့၊ ကလေးတို့ ကြိုက်တဲ့ အားကစား အသားအစားတွေကို fuain ókkole ကြိုက်တဲ့ mane fosón goré de, mane hána ókkolore de asé, ပြောကြည့်ကြရအောင်. Fuain ókkole fosón goré de hána ókkolore na, hoódde asé, hoón hoódde. Hísabe iyót ki hoiye? ကလေးတို့ ကြိုက်တဲ့ အားကစားနယ်တွေကို fuain ókkole kélaibálla fosón goré de, ziín niki jinis ókkol asé, inore de asé hoón hoiyé de, buijjó né? Yar orugat ki hoiyé de? Orugat hoiyé de hondilla? Orugat hoiyé de, ကလေးတို့ ကလေးတို့ ရှိတဲ့ ကလေးတို့မှာ ရှိတဲ့ ပစ္စည်းကလေး ပစ္စည်းကလေးတွေကို ei sóru samana inore ပြောကြည့်ကြရအောင်, endilla hoiyé de, buijjó né? Acá gorí jinis iyanore buijjón, añára page number gahaji tekkena gorí félai sai, endilla óile video 5-6 minit óile no foribo né, e page foijjonto beci no foijjum né, ar uggwá video mazé goijjum. Gahaji mazé hoódde, မိတ်ဆက်စို့ နဲ့ မိတ်ဆွေစု. မိတ်ဆက်စို့ mane family re hoódde, kiyóre hoódde? Foribar re hoódde. Ar uggwá မိတ်ဆွေ foijjé de, မိတ်ဆွေ. Ibá မိတ်ဆွေစု, mane ibá óilde foriso, iyóttun မိတ်ဆွေစု. Ibár mane foriso. Ibáre bout zone zu fore, ibáre su. Endilla fore ibáre, buijjó né? Zou no foribo né ibáre ze. Ibáre zodi zou foredde óite gile, añí tuáñre uggwá jinisore dahái. Ibáre ki foriba? Ibáre ki foriba? Jinis cán onottu ana no foriba. Ibáre añára ki gorí foijjum? စလုံး တစ်ချောင်းငင် လုံးကြီးတင် အောက်ခံမည်. Ki foijjum añára? To, ibár mani óilde, ibá uggwá ekkála mani óilde, uggwár mani óilde drink goron, yáni fiyon, fiyon. Zou buli hoiyé de añára hoiyum, uggwár ekkála mani ódde óite gile fiyon. Mane zou mani uggwá ekkála uggwá óile word ódde óite gile motto ki goron? honó ekkán jiníc fiyon, yían tóile foriso doóne hoódde, buijjó né? Yárfore yían mazé hoódde, hoódde mare só, yían mazé hoódde, ဆရာ မိစ္ဆာဆိုမှ, hoódde maistorjar, maistorjar hoódde añár femilir mazé, ဆရာ ဖေဖေ, maistorjar baf, ဆရာ မေမေ, ar ma, ဆရာ ဇနီးနဲ့, serar bou, maistoror bou, maistornir ya. သားသမီးတွေကို, သားသမီးတွေကို ချစ်ကြတယ်. Hoódde maistorottún, maistoror górot mazé bou asé, ar ki asé? Baf asé, ma asé, bou asé, fuain suain ókkol. သားသမီး mani, ta mani morotfuain, သမီး mani maiyafuain, ei cómot morotfua edde maiyafua ókkol dunú asé, éilla buzá foribó añáttu. Noóile hát asé, íin asé, asé. Ei cómot maistor jamottí tarare hoódde, fuain unore hoódde, ကလေးတို့, ó fuain ókkol, en hoiyóre hoódde. မိစ္ဆာဆိုမှ, hoódde femilir mazé, ရောက်ခွေလား, tuáñrar femilir mazé honno honno asé? Endilla hoi tuáñrar ei maistor zettú fuaindóttu fusár goijjé, fuainde zuab fuainde de són endilla. Fuainde zuab de són, yíanttún ekkána gorí sailé óibo. Taye, morotfuaite hoódde, ó, mo morotfua báror mazé hoódde. Añár femilir mazé hoódde fuaite hoódde né, óitalla saye fuaite forisoi de yían hoódde, buijjó né? Osórti maiyafua óite bóli, သမီးရဲ့, en hoitó, buijjó né? Maiyafua óite bóli ki hoitó? သမီးရဲ့. Morotfua óitalla ki hoiye? သားရဲ့, en hoiye né ze. Yárfore hoódde yíanttún မိစ္ဆာဆိုမှ, ó. Hoódde mor femilir mazé hoódde asé de ítara, ítara ya. ဘိုးဘိုး ဘွားဘွား, ဘိုးဘိုး mani dada, dadi, en hoódde. ဘိုးဘိုး mani dada, mane ဘွားဘွား mani dadi. ဖေဖေ မေမေ, baf edde ar ma. တို့လည်း ချစ်ကြပါတယ်, hoódde íin de asé baf, ma, dada, dadi, íin de asé, asé. Mane, ei cómot ítar mane ítattú boin toin nai de yían buzí faillám añára. Hotá yían, ítar hotá yíanottú buzí faillám de ítattún boin nai, ítattú ki asé? Ítar foribaror mazé fañs zon, ei fañs zon un són onora. Ibá óilde kiyá? Dada, ibá ki? Dada, dadare ki hoiye? ဘွားဘွား, dadire ki hoiye? ဘိုးဘိုး hoiyé de dadare né? Dadire hoiyé de ဘွားဘွား, ene, ibá óilde baf, bafore ki hoiye? ဖေဖေ, mare ki hoiye? မေမေ. Mane သားရဲ့ hoiyé de, ite hoiyé de, fuaite hoiyé de, ene သားရဲ့ hoiyé de, fuaite hoiyé de. Buzí faijjó né ebela hotágan? Hé un beggún asé hoiyé de. Añára areggúa sobok marat asé, page number 27, 11 ot asé añára saiyum, mani sami añára 27 ot asé añára saiyum. Toi ibá durot furai de class, etukkún sai de Allah bóli beggúnore dilottún cukuriya. Assalamu alaikum.